Lalpa chu ka chanvo a nih. I thu chu zawm ka tih ti ka hril ta kha. Ka lungril po poin i lunginsietna ka ngen a, i thu ang peiin mi lunginsiet rawh. Ka umdanhai ka ngaituo a, i thu inhriettir tienga chun ka ke ka pen ta a, i thupekhai zawm dingin ka'n hmaw a. Sawt ka hril nawh, mi rilohai hruihruolhai chun a mi zem hlum zing a. Nisienlakhawm i dan chu ka theinghil nawh. Zan rila chun lawmthu hril ding chein tho ka ta, i rorel felhai lei chun. Nangma ṭituhai po po le i thununna thuhai zawmtuhai ruol ka nih. Aw Lalpa, leihnuoi hi i ngilneina a sip a nih. I thuruothai chu mi inchuktir rawh. Aw Lalpa, i thu ang peiin i siehlaw hi i thaw ṭha hlak. Ngaituo thiemna le hrietna mi inchuktir la, i thupekhai chu ka ring si a. Sukrinuma ka um hma khan ka'n vak hmang hlak a, tu ruok hin chu i thu ka zawm ta. Nang chu i ṭha a, thil ṭha i thaw bawk a, i thuruothai chu mi inchuktir rawh. Chapohai chun ka chunga khel an phuk fawm a, ka lungril po po hin i thununna thuhai chu vawng ṭhang ka tih. An lungril chu rilrang thau angin a thau a, kei ruok chu i dan chunga ka lawm hlak. I thuruothai chu ka'n chuk thiem theina dinga sukrinuma ka lo um kha ka ta dingin a ṭha a nih. Rangkachak le tangka sang tam tak nek chun i baua dan suok chu ka ta dingin a ṭha lem.